Hoa here mā, hora nō te ʻaite i te taime, māuruuru i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō mahana 38 nō te ʻāvaʻe nō Tītema i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī, terā mai tā tātou mau upoʻo parau. Faʻaʻohipa i te remu, parauhia te Turbinaria ornata, ei taoʻa faʻanehenehe ʻaore rā, ei rāʻau nō te haʻamaitaʻi faʻaitoito i te tino, tuaʻohipa teie haʻapaʻohia mai te tei i te Comptoir des Plantes Polynésiennes. Rahi te ʻoaʻoa o te mau ʻutuāfare ora ra i te ʻohipa pūhā i Raʻiātea, ʻua tupu te faitoraʻa hopeʻa nō tā rātou pūhā i teie poʻipoʻi nei, tauturu te reira i te oraraʻa ʻutuāfare, inaha tē piri mai ra te ʻōroʻa Noera. I te fenua Réunion, ʻua faʻatupu te mau taʻata māʻohi e ora ra i reira i te hōʻē tāmāʻaraʻa māʻa Tahiti, nō te ʻōpani teie matahiti 2024, ʻua tupu teie ʻōroʻa nā roto i te autaeaʻeraʻa faʻahope atu ai, nā roto i te tahi ʻārearearaʻa. Terā mai hoʻi nō tā tātou mau upoʻo parau nō te ʻiritiraʻa ra i teie veʻa nā tātou mai te ʻāvaʻe mei i maʻiri tātou tō te tāʻatiraʻa tamariʻi nō te moana ʻohiraʻa i te mau remu, e te reira nā te pae tahatai i Punaʻauia, turuhia e te tei te fenua mā e tae noa atu i te pū Dive Sea, mau remu e taʻitaʻi-roa-hia atu i roto i te pū Comptoir des Plantes Polynésiennes, inaha, i reira e faʻaʻohipahia teie mau remu nō te hāmaniraʻa i te mau taoʻa faʻanehenehe, te pāpū ānei, te monoʻi ānei, te mau inu e haere roa i niʻa i te māʻa nō te faʻaitoitoraʻa i te tino, tumu parau teie haʻapaʻohia mai nā Ia Bennett. 100 kiro remu tā te tāʻatiraʻa tamariʻi nō te moana e ʻohi nei i te hepetoma hōʻē. Faʻanahoraʻa teie tā rātou i ʻōpua na nō te pārururaʻa i te mau roto, e inaha, e remu teie parare ʻōhie noa e tē haʻafifi nei te hotu māiteraʻa o te mau toʻa. En fait, à cause de l'impact de l'homme. Te fifi, te ʻohipa ia tā te taʻata e rave nei i niʻa i te nātura, e ʻī roa te pape e maniʻi ra i roto i te miti, i te tahi mau rāʻau taʻero. Nō roto ānei i te mau rāʻau taʻero faʻaʻohipahia i roto i te mau faʻaʻapu, te viʻiviʻi huru rau. Nā te reira e faʻaʻōhie te parareraʻa o teie remu, fifi mai ai te toʻa, e ʻia hape anaʻe, e pohe roa te toʻa. Du coup, une mortalité plus grande des coraux, quoi, hein. Nā roto i teie ʻohiraʻa, ʻua feruri atoʻa te tāʻatiraʻa e nāhea e haʻafaufaʻa i teie remu, e piti raveraʻa i noaʻa mai ia rātou. Donc on a trouvé pour l'instant deux partenariats. E piti parau faʻaau tā mātou i tuʻu rima, ʻa tahi nō te faʻaʻapuraʻa, e tei roto noa te tītorotororaʻa, e ʻa piti te hōʻē taiete e hāmani nei te puʻa e te monoʻi. Les algues en monoï et en savon. Taʻa ʻē noa atu te mau puʻa ānei, te mau monoʻi, te hāmanihia i au taua remu, tē tāmau noa te taiete Comptoir des Plantes Polynésiennes i tāna mau māʻimiraʻa nō te hāmaniraʻa i te tahi atu mau taoʻa. Inaha, rahi te mau maitaʻi i ʻitehia i roto i teie remu, e ʻo tei faʻariro-noa-hia ei viʻiviʻi nātura. Si on a vu que les indications. ʻUa ʻitehia i roto e tē vai ra te maitaʻi i te pae o te tariʻa ānei, te māriri māhāhā ānei, maitaʻi atoʻa nō te toto, nō te tāmarūraʻa i te māui, i te pae ānei o te mau pūʻoiraʻa ivi, te fifi nō te māraʻaraʻa o te tension, mau maitaʻi e tiʻa ʻia rave ʻāpipitihia i te mau rāʻau mātauhia, rahi te mau maitaʻi tei ʻitehia i roto e ʻo tā mātou e hinaʻaro e faʻananea atu ā i muri mai. Voilà, donc on aimerait bien développer ça sur une plus large échelle, à notre niveau. I teie taime, tei roto i te tāʻatiraʻa i te ʻimiraʻa faufaʻa nō te haʻamau tāna ʻōpuaraʻa ʻāpī, ʻoia hoʻi te tāviriraʻa e te tāmaumauraʻa i te hōʻē hōhoʻa, te roaʻa i te mātaʻitaʻi mā te faʻaʻohipa i te hōʻē mātini parauhia réalité accentuée mai te hōʻē taupoʻo ra te huru, hōhoʻa ʻo tā te mau piahi e fānaʻo atu. Tau i tā tātou parau i teie poʻipoʻi, 11 rahiraʻa tamariʻi nō roto mai i te mau aroā navaʻi ʻore nō te mission i Papeʻete Aireo tei tomo atu i roto i te Ruana, nō te haʻapiʻi i te ʻihi o te fetiʻa, te auraʻa, te ʻāpaparaʻa o te mau fetiʻa i roto i te raʻi. Faʻanahoraʻa teie faʻatupuhia e te tāʻatiraʻa Proscience, Merete Ato tō mātou tei tomo atu i roto i te Ruana. 11 rātou teie poʻipoʻi i te tomoraʻa i roto i te Ruana a te tāʻatiraʻa Proscience. Nā Pascal rāua ʻo Sylvana i fāriʻi ia rātou. ʻA tahi roa rā teie mau tamariʻi, ʻa mātaʻitaʻi ai te mau fetiʻa i raro aʻe i te fare. ʻIa tomo rātou i roto, tītau ia rātou, tē vai ra hoʻi tō rātou pārahiraʻa, peʻue pauroa, tītau ia rātou e he māninia, faʻaroʻo maitaʻi i te parau e parauhia ra, ʻia au hoʻi tō rātou hinaʻaro, mai te mea hinaʻaro rātou hiʻo i te ʻāvaʻe, nehenehe paraparau nō te ʻāvaʻe, hinaʻaro rātou hiʻo i te mau fetiʻa, nehenehe paraparau. Terā te mau mea e tītauhia ra ia rātou, e. ʻUa au roa nāʻu te mau paraneta e te mau fetiʻa atoʻa. ʻUa haʻapiʻi au i te mau iʻoa o te mau paraneta, ʻaita vau e haʻamanaʻo ra te iʻoa o te toeʻa, mea au roa nāʻu. ʻA 30 matahiti teie nei te haʻamauraʻahia te tāʻatiraʻa Proscience. E 10 matahiti noa tō teie rua ana te hāmaniraʻahia. ʻUa mātau te tāʻatiraʻa i te fāriʻi i te mau tamariʻi nō roto mai te mau ʻutuāfare riʻiriʻi nō Papeʻete. Faʻanaʻanatae hoʻi ia rātou, e nō te mea atoʻa tē ʻitehia ra tātou ē, ʻaita e haere faʻahou ra paʻi hiʻohiʻo i tō tātou muraʻi. Ā, mai tā tātou i mātau, tāʻu hoʻi mātau, tōʻu mau metua, ʻaita paʻi ʻāfata te ata i terā ra tau. ʻĀreʻa hoʻi e rā paʻi hiʻo te rā ʻāfata te ata i niʻa i tō tātou upoʻo. Teie taime, tītauhia tātou e faʻahoʻi faʻahou tā tātou mau tamariʻi i roto i te ʻāfata te ata i niʻa i tō tātou upoʻo. Terā ia, e faʻahiahia. E fāriʻi-atoʻa-hia te taʻata paʻari. Nō te rauti i teie haʻapiʻiraʻa taʻa ʻē, tē ʻimi noa ra te tāʻatiraʻa i te tahi rima tauturu. E hope teie faʻanahoraʻa mahana māʻa i muri nei. Terā tei pāpū i te roaraʻa nō teie hepetoma, e ono pupu tamariʻi e fānaʻo atu i teie tāpura ʻohipa, pūpūhia e te tāʻatiraʻa a Proscience. Pau tātou i teie nei, i Raʻiātea, e mahana rahi ʻoaʻoa teie nō te mau ʻutuāfare e ora ra i teie ʻimiraʻa, ʻoia hoʻi te pūhā, inaha i teie poʻipoʻi, tē raveraʻahia te faitoraʻa hopeʻa nō teie matahiti, rāveʻa teie nō te faʻaʻoaʻoa i teie mau ʻutuāfare, inaha tē fātata mai ra te ʻōroʻa Noera. Jessica Doucet ʻo tē fārerei atu ia rātou. Rahi te taʻata faʻaʻapu pūhā tei tāpapa mai i teie poʻipoʻi i te uāhu nei, 3, 5 e 10 noa atu, terā taʻata i tāna mau pūtē, teie te faitoraʻa hopeʻa roa nō teie matahiti. On paye par roulement. E faʻaʻohuhia te ʻaufauraʻa mai te haʻamataraʻa teie ʻohipa, hopeʻa matahiti teie, faitoraʻa hopeʻa atoʻa ia. ʻUa iriti-rahi-hia te moni i te fare moni, ʻia nahonaho te ʻaufauraʻa i teie iho ā taime nei. Tumu atoʻa ia i ʻanaʻanatae ai te feiā pūhā, faitoraʻa hopeʻa teie, Papa Noera atoʻa ia. Et c'est pour ça c'est un peu Père Noël. I te roaraʻa o te poʻipoʻi, tē uta nei te mau taʻata faʻaʻapu i tā rātou mau pūtē pūhā, ʻia oti te hiʻopoʻaraʻa e ʻaufau-roa-hia rātou i te reira arataʻi mai, 155 farāne te pene, i Raʻiātea 300 ʻutuāfare e ora nei i teie ʻimiraʻa. Voilà, teie ʻua tā mātou nō te ʻimiraʻa, nō te tāmāʻaraʻa, nō te mea. Teie ʻāvaʻe nō Tītema, e fea rahiraʻa pūtē i ʻāfaʻihia mai? E hitu pūtē tāʻu i ʻāfaʻi mahana piti maʻiri aʻe nei. Mea faufaʻa nō teie nei mau ʻōroʻa? Mea faufaʻa roa nō te faʻatāmāʻaraʻa te ʻutuāfare. Ka mea te mau ʻāvaʻe nō Tītema, mau ʻāvaʻe ʻōroʻaraʻa, teie nei rahi mea hoʻi, nō te ʻāfaʻi mai te pūhā, e roaʻa mai mātou tā, tauturu ra hau atu ʻutuāfare. E rave ʻia faʻaauhia i te moni hoʻo o te oraraʻa? E atu, e rave roa, mea nā hea tō paʻi. I te faitoraʻa nō te 3 e te 10 nō Tītema i Mahemoʻe nei, hau i te 10 tani pūhā i noaʻa mai, nūmera faʻahiahia nō te ʻāmuitahiraʻa nō te mau taʻata faʻaʻapu nātura, e tīaʻau nei i te ʻohiraʻa pūhā i Raʻiātea nei, mai te ʻāvaʻe nō Mē ra. Faut savoir que quand on a repris. Ia mātou i haʻamata mai, tei raro ʻē roa te tane pūhā. E i teie mahana, mai te 100 kiro, haere roa 3 tane, e 6 tane i te hepetoma i maʻiri. De 3 tonnes jusqu'à 6 tonnes la semaine dernière. Alors, il y a toujours du. Tē vai noa ra te mau hiʻopoʻaraʻa, nā te reira e hōroʻa i te pūhā maitaʻi roa aʻe. Tē vai atoʻa ra te ʻāpeʻeraʻa, tē ʻāpeʻe nei tō mātou mau pupu i niʻa i te mau paʻepaʻe tāraʻiraʻa pūhā, nō te hiʻopoʻa e nō te arataʻiraʻa i te feiā pūhā, ʻia noaʻa te pūhā maitaʻi. Agriculteurs pour les guider vers la qualité. I te 7 nō Tenuare 2025 te faitoraʻa e haʻamata faʻahou ai. E i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi ʻua faʻaara te faʻaterehau nō te faʻaʻapu o Taivini i te haʻamaraʻahia te pene pūhā 2 tārā i teie matahiti i muri nei, te auraʻa ra, nā ʻēhia i te faito 165 toata farāne i te kiro, hōʻē teie rāveʻa nō te paepae maitaʻiraʻa i te mau ʻutuāfare e ora ra i te ʻohipa pūhā, tē ʻōpua-atoʻa-hia ra e tauturu ā i te mau ʻutuāfare nō te haʻamaitaʻi atu ā i tā rātou ʻimiraʻa faufaʻa nā roto ānei i te hāmaniraʻa i te hinu haʻari, te hāmaniraʻa hoʻi i te miti hue, ʻaore rā te ū haʻari. Faʻaroʻo mai tātou i te manaʻo o te faʻaterehau uiuihia e Rarahau Mahaʻa, hurihia mai e Aroma Teritehau. Que c'est une volonté du gouvernement de E hiaʻai teie a te faʻatereraʻa hau fenua e paepae i tō tātou mau taʻata pūhā. Aussi les familles qui ont en fait des revenus modestes. E mau ʻutuāfare e moni ʻāvaʻe haʻihaʻi roa tā rātou. Faʻaotiraʻa atoʻa teie i ravehia, ʻia au te tane pūhā i numerahia i te tāviriraʻa hinu nō Tahiti. E ʻia au te mau numera, matahiti 2000, rāuʻa-roa-hia, Hau i te 22,000 tane pūhā, e i teie matahiti, muri mai te fifi o te maʻi tōvī, ʻua topa roa te faito, raro mai i te 10,000 tane pūhā. E i teie mahana, tei niʻa i te faito, e hitu anaʻe tane pūhā. Tombé en dessous des 10 000. Cette année, on a un prévisionnel aux alentours des 7 000 tonnes. Haʻamaraʻahia te pene pūhā, nō te faʻaitoito faʻahou raʻa i te feiā pūhā, haʻamaraʻa atoʻa tā rātou moni ʻāvaʻe. Mais également pour donner du pouvoir d'achat à nos familles. I te pae nō te tūʻaro, mai te tāpati i maʻiri aʻenei tō te tāʻatiraʻa Polynesian Boxing Association faʻatupuraʻa i tāna mau ʻāruʻi motoraʻa, haruraʻa ʻaito teie nō Pōrīnetia, tītauhia i te mau māʻona nō nā poro e pae nō Pōrīnetia e tāpapa mai i roto i teie ʻāruʻi motoraʻa. ʻUa tupu te motoraʻa nō te tuhaʻa hopeʻa roa i Napō nei, 13 motoraʻa o tei tārenahia, terā mai te mau haʻapāpūraʻa i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai e Désiré Teivao. E ʻaito pūai mau ʻāgī te ʻāpū. Nō te ʻāruʻi motoraʻa o tei tupu i Napō nei, tāpeʻa mai tātou i te motoraʻa o tei tupu i rotopū ia Ariʻiteaputoa e ʻo Raʻitea Tetuamanuhiri nō Raʻivavae. Motoraʻa manaʻo ʻore hia teie, inaha, ʻaita i tuea tō rāua kiro. Motoraʻa o tei tāpeʻahia e te rēfiri. Roto i te ʻaʻeneneraʻa e hou māua e pou mai ai i roto i te tataʻu a Pōrīnetia. Nā ʻō māua e moto mai i terā tahua i raro atu. Nō te mea ʻua haʻaineine mai māua nī te 90. Mai te tae mai ra te parau haʻara ē, ʻaita e taʻata e faʻaau ia Ariʻiteaputoa, fāriʻi atu ra vau e faʻaau te tamaiti tāʻu i Ariʻiteaputoa, mai te ʻite ē, e ʻaito pūai mau teie. Physiquement parlant, bon, j'étais largement. Tei mua roa vau i teie taureʻareʻa o tāʻu i moto. Terā rā, e riro teie motoraʻa nā māua ei rāveʻa nō te haʻapaʻari faʻahou i tōna feruriraʻa, e iāna atoʻa, ʻia paʻuma faʻahou ʻoia i niʻa i te tahua. Tāpeʻa atoʻa mai tātou i te motoraʻa o tei tupu i roto i te tuhaʻa 75 kiro. Manatoa tei upoʻotiʻa mai i mua ia Teiki, te auraʻa, ʻua noaʻa ia Manatoa te tiʻaraʻa ʻaito i roto i te tuhaʻa 75 kiro. Taʻa noa atu i te parau nō te haruraʻa ʻaito nō Pōrīnetia, ʻua riro atoʻa teie motoraʻa ei faʻaineineraʻa i te mau ʻaito nō te Heiva Nui Tūʻaro nō Ōteania e tupu i Tahiti nei. Māuruuru rahi tō te peretiteni e tiʻaʻau ra i teie motoraʻa, inaha, ʻua ʻāmui mai te mau ʻaito nō nā taʻamotu e pae. Tuhaʻa pae, te fenua e nānā, tō Tuamotu, tae noa atu tō Raromataʻi, tō Tahiti, e ʻua ʻite tātou te ʻanaʻanatae, te faito o tō tātou mau tamariʻi. Nō te pae nō te boxe éducative, taureʻa, teina, tae noa atu te mau ʻaito. E te pae nō te mau ʻaito, e tāpeʻa hoʻi tātou tā tātou mau ʻaito, mai iā Henere, iā Ariʻiteaputoa, iā Manatoa Guillemet, iā Douglas atoʻa, nō reira mea ʻoaʻoa. Rahi atoʻa te ʻoaʻoa inaha i te roaraʻa nō teie matahiti, haerehia mai tātou, rave rahi mau motoraʻa tei faʻanahohia i te ara i Pōrīnetia nei, e ʻua noaʻa ia Tahiti te tahi mau tiʻaraʻa maitaʻi. Haere te Heiva Tūʻaro nō te ao nei, haʻatupu te Heiva Tūʻaro nō Ōteania, rei mātāmua nō tō Tahiti nō Ōteania, haʻatupu te mau motoraʻa i roto i te mau tuhaʻa motu atoʻa, e nō reira māuruuru maitaʻi nō teie matahiti. Nō te matahiti 2025, te tārena ʻohipa a te tāʻatiraʻa, ʻoia hoʻi. Heiva Tūʻaro nō Ōteania e tupu ia i Tahiti nei, te 31 nō Māti, tae noa atu te 6 nō ʻEperēra, e nō te taime mātāmua, tē vai atoʻa ra te tahi prize money, niʻa te faito 1 mirioni, pae nō te dollar, nehenehe parau, 120 mirioni, tō tātou moni ia, nō tā tātou mau ʻaito, nō reira mea ʻoaʻoa. E nō te faʻahope roa i tā tātou veʻa nō teie pō, reva tātou i te fenua Réunion, inaha ʻua faʻatupu te mau taʻata māʻohi e ora ra i reira i te hōʻē tāmāʻaraʻa, Māʻa Tahiti, nō te ʻōpani i teie matahiti 2024, ʻōroʻa i faʻatupuhia nā roto i te hau e te autaeaʻeraʻa, e mai tei mātauhia i roto i te mau ʻōroʻa tāmāʻaraʻa mai te huru, nā te tahi ārearearaʻa e ʻōpani roa i te reira. Tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Davidson Benin, e te mau hōhoʻa tāvirihia mai e Camille Chatillon. Il n'y a pas de farine, chérie. Attends, attends, attends. Bouge pas. I niʻa i te ʻamuraʻa māʻa, ʻua ʻāmui mai te mau metua e te mau tamariʻi. Hānere firifiri teie e faʻaineinehia ra i te tunu, nā Clara teie ʻohipa e tiʻaʻau. I muri noa mai iāna, tē vai ra ʻo Jonathan, nāna ia e faʻaineine mai te iʻa ota. Avec des concombres, tomates, carottes et du lait de coco. Hāmani mātou te faraoa monamona, parauhia nei, e firifiri ʻo mātou. E tauturuhia mai vau nā te mau tamariʻi, nō te tāviri teie nei mea, e parau, e firifiri tā tātou e mahana. E te farai rā vau te firifiri. Nō tā mātou ia e parauhia e dessert. E te dessert e ʻamu mātou te faraoa monamona, e te taufu. Māuruuru. Nō vetahi ʻē, tē hapuhapu nei ʻoia i roto i te tahora pape. Vetahi atu, Tē hāmani mai ra ia i te mau heitiare faʻaunaunaraʻa ia i te mau pōtiʻi. 11 matahiti i teie nei, tō rātou haʻamauraʻa ia i te faʻanahoraʻa. Teie mahana, e mahana e ʻāmui te mau taʻata Tahiti faʻaea nei i te fenua Réunion nei. E terā mahana, te mahana e faʻaʻāmui te mau paura taʻata, taʻata Tahiti faʻaea nei, nō te faʻaʻoaʻoa ra teie mahana nā tātou pauroa. Mai te mātorohia iho ā e tō tātou nei nūnaʻa taʻata, e pure iho ā hou ʻa tāmaʻa ai. Tē tae mai nei ia te tau ʻārearearaʻa. Mahana fārereiraʻa, mahana ʻārearearaʻa, ʻia vai noa hoʻi te taʻamuraʻa i roto i te nūnaʻa māʻohi e ora nei i te ara. Terā hoʻi nā te atoʻa parau e faʻahope i tā tātou veʻa nō teie pō. Mahana toru nei, faʻaea noa mai i niʻa i Tino TV nō tā tātou veʻa reo farāni haʻapaʻo mai a te Nā Milcam. Haʻapaʻo maitaʻi ʻoutou i te roaraʻa o te ʻāruʻe mai te peu hoʻi mā te tāmāʻaraʻa ʻoutou i terā hora, ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, te aroha ʻia rahi pārahi. If you ever find yourself stuck in the middle of the sea,